Et pour ceux qui ne sont pas familiers de l'adjectif longévif, donc c'est un mot dont je suis immédiatement tombée amoureuse, je l'ai trouvé dans Ce mois nature de Francis Rosillon, qui est parmi nous quelque part. et voici sa définition. Se dit d'une espèce dont l'espérance de vie dépasse plusieurs décennies, se dit d'une plante qui peut occuper la même station très longtemps. Voilà la dessouchée. Qu'est-ce qu'elle fait? Je ne sais pas. Elle approche. Elle me chatouille. Chut, elle essaye. Elle en a vu des châteaux et des castels, pousser le long des siècles en ombre et de ses méandres, remplacer les fortins des siècles en chiffres, et toujours surplombant stratégique, sa vallée magnétique, protéger leurs arrières. De tout temps après le Miocène, elle a vu les hommes se servir de ses eaux, les veillant comme une mère, supportant leur soif de pouvoir et de rêve. Trévire, romain, germain, franc, français, espagnol, hollandais, autrichien, belge, lorrain, gaumet, ardennais. Ils portent des noms et des désirs autolâtres. Mais qu'importe, puisque l'identité est une invention d'un autre royaume, celui des idées. La Semois marque ses envies, d'Arlon à Monthermé. Partout où elle va, elle enseigne la lenteur pour toujours opportune, et le mystère, la majesté du mystère qui n'a pas besoin d'être résolu. Elle est la gardienne d'un monde qui cerne la nuit autant que le jour, un monde au langage tenant de la chimie, qui ne s'encombre pas de croyances. En Lorraine comme en Ardennes, tout le paysage s'est incliné dans son sillage, façonné de marne, de schiste et de filade, de bancs de grès et de quartz blanc. Le long de ses roches ou de son eau, l'homme dit autrefois, car il a oublié quand exactement. La Semois se souvient-elle? Ressent-elle dans son lit les traces temporelles de chaque pression anthropique? Semois, cette spac, ressens-tu le temps? Le temps de l'homo sage passe-t-il comme celui de l'homo d'avant? Sur l'écran, une carpe. Il a pris une carpe miroir. L'ordinateur m'engloutit et je reste rivé au décor. Cyprinus Carpio. Ferré à la photo, que fais-je encore ici quand il existe un là-bas? Que fais-je encore ici au café des songes, accoré au béton de la ville, dos droit, main rendue malhabile par ce froid ressenti pourtant factice? Depuis longtemps, les mots m'ont quitté. Agrippée à mes bruits blancs, je lave du linge pour tenir. J'invoque le tonnerre qui encombre mes tympans pour trouver à nouveau de quoi griser mes sens, de quoi flouter le blanc de mes yeux sur l'écran, sur la page. Je cherche, je me fouille les reins, je me sonde, je passe par l'œsophage qui débouche dans l'estomac via mon cardia fourbu. Je me cogne aux parois, j'aperçois une lumière, il y a une lumière, lumen. J'avais cru que l'acide concentré amalgamait trop de papier, mais je ne débusque que mes terreurs, et l'estomac turbide ne recèle pas l'aigreur excessive. Je le suis, ô pylore accueillant. Je te suis, fais-moi la visite de mes méandres, que je vois enfin ce qui boite. Dans mes dédales, j'évalue la distance et tout m'apparaît vague. À l'image de mes nerfs empêtrés de signaux contraires, je recherche l'obstacle et retrouve mon néant. Ma page blanche est intacte à l'intérieur. Les grilles de l'âme opaque empêchent les mouvements de la langue et je contemple impuissante ma page interne. Ma page rouge. Je me vois soudain de loin, pourtant si près de moi, dans les viscosités amicales,
Comme une blague d'enfant, je cherche le sens au fond de mes tripes. Chemin à sens unique, glissement liminal, fait de tournants trompeurs. Bulle d'hélium, 6 en mon centre, je voyage souple, je me fais cincle et je plonge. Traverse l'épithélium et j'ai faim maintenant. Je creuse au microscope, tellement fin je suis. Lamina propria, l'appétit se propage. Lamina muscularis mucosae, j'ai si faim je suis. Zalouvi allumé, démuni, affamé, bientôt cannibale. Où sont mes mots, que je les mange? Transporté par des couches de muscles, je transpire, me sens tout en eau. Et la vague et les nerfs me susurrent des mots inconnus. Bryophyte, polypore, bauge, rivulaire, akène, grume, mycélium, mucinal, macle, marcescence, boulvari, amphibole, pétine, chablis, potamo, symbiotique, semois. Semois. Je le reconnais, celui-là. Homo sapiens au bruit. Sans blague. Il y a pourtant... Oui, on dirait. Voilà qui est inhabituel. À la lisière du bourg, une voûte sombre et 3 chemins de roc clair. Tous luisent sous la futaie, difficile est le choix. Les yeux fermés dans le vacarme nature, je vais. Les percherons au travail et l'écho de leurs pieds m'arrive de mon passé. J'entre en forêt et aussitôt l'odeur de cadavres me capture. Les animaux morts peuplent le fond de l'air. Je me déplace seule et mon corps me suit. Parmi les splendeurs encore trop vertes, c'est le pays des ombres vraies qui m'accueille. Mon ouïe guide mes pas plus que le sentier. Aux bordures, carnage, terre retournée, terre sanglier, sèche, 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 comme ta gargane. Je fais volte-face. Qui a parlé? Le silence s'abat. J'agite dans mes globes que j'ai mal aux orbites. Voilà que j'hallucine, à peine l'orteil dans les arcanes des bois. Je n'entends plus que mon cœur et je me rends compte soudain que les bruits sont les miens, que c'est moi l'étrangère qui ne sais plus comment marcher. J'ai perdu le sens de l'écoute, les anses et les pieds. Le cœur y est, oui, mais le reste. À combien de poiseils s'écoulent les mots que je ne distingue plus. Ralenti, ralenti, ralenti. Là où les troncs s'éloignent, je dépasse les polypores qui mangent ceux qui meurent. La mousse étincelle et bryophyte rassurante. Mais certains endroits du chemin me font peur depuis toujours. Depuis toujours. Qui est là? Douceur du soleil qui traverse la canopée. Je me relâche. Certains endroits, non. Le chemin et toutes les routes humaines. Je me demande jusqu'où les animaux ont tracé les voies et l'homme forcé le trait. Choisir une perpendiculaire inventée, s'enfoncer entre les charmes et les chaînes qui bruissent paisibles, choisir le non-chemin et... Pardon, j'ai cogné ma cuisse contre un large conifère. Là, le cri d'une effarvatte ponctue, tec, mon cafouillage irrépressible, stoppé net par la voix italique. Je sens sa présence intérieure, tonnerre tranquille, et les arbres autour paraissent presque mobiles. Il y a une joie longévive qui se propage. Un écho à l'écho, guttural et si mélodieux que soudain j'ai le cœur qui tombe et se serre dans la cavité première, abdominale. Je relève les yeux et je le crois. Je suis de retour. Bonjour, c'est moi. J'écoute, légère, rien.
J'écoute Viscère, il n'y a rien. Rien que son eau, son aura, majesté. Malgré sa maigreur, je laisse les primes sautières, j'attendrai. Vous, les grands érables, vous semblez si songeurs. Si je vous disais qu'ailleurs, à l'abri d'autres bassins versants, les hommes brûlent l'air avant de le respirer, que diriez-vous? Là, plus personne ne me parle, et voilà que je jaspine seule. Perdu, je regarde l'immatériel, et les lanières des renoncules dans le courant. L'air est trop doux pour un 2 octobre. Au loin, je vois venir des canards blancs à dos de semois ascétiques. Eux n'attendent jamais d'avoir vu. Je perds patience. Allez, la nuit, ce grand sabre va tomber, s'il vous plaît, répondez-moi, je vous en prie. Je suis comme vous, j'ai les narines meurtries, j'attends la pluie, les tempêtes, les déferlements magnétiques. Et vous, je vous parle. Les canards cancanent et s'envolent, une infime seconde avant la détonation qui me frappe les côtes. Au sol, je me vois taupe, mais je reste en boule. Moi, le seul animal à l'instinct estropié. Pourtant l'espoir me prend, si le coup est si loin, mon ouïe se développe. À des kilomètres, ça jappe. La chasse est ouverte. Repartir avec la nuit noire dans ma main et sur ma peau, comme une algue, poisseuse mais amie. Je reste ligotée à mes manques dans cette voiture qui file, libre parmi les épicéas et fumant le tableau et son galbe. Je m'endors en moi-même, mais je ne cherche plus. J'attends la faille à la blanque, pour m'engouffrer dans mes intérieurs tépides, retrouver mes rapides, mes pleines cascades. Les phares éclairent des formes sombres colossales, et je vois des maisons hautes où il n'y a que des arbres. Je sais désormais où se trouve ma résine. J'ai retrouvé le son de mes propres pas. Mais en attendant que je rattrape mes mots, ce moi, coule pour moi. Très inhabituelle. Qu'est-ce qu'elle fait? Elle cherche. Serait-ce possible qu'elle demande? De l'aide? J'entre dans les bois comme un sucre dans l'absinthe. Absorbé, je me dissous, mémoire de la forêt. C'est ici qu'il faut que je sois. Les percherons sont-ils venus? Leur fragrance en moi si prégnante, même quand leurs pieds ne tonnent plus, délie mes sens. Tandis que j'avance vers moi, l'italique, sans même une voix, parle. Le temps dilaté autour me dit qu'un jour nous marcherons ensemble. Je l'entends. Je pourrais jurer que les animaux morts du fond de l'air gardent leur calme grâce à elle. Le brame des serrans rutes me parvient à plusieurs kilomètres quand j'arrive aux cailloux découverts, roches sédimentaires, de ton lit, ce moi. Je sais que c'est toi. J'inspire ta rosée. L'aube sortie de l'été s'autorise la moiteur. La maison, c'est son droit, ne veut pas s'assécher. Mais moi, contenu d'une écuelle évaporée, moi je ne suis qu'une ombre planquée, portée, coincée dans l'œsophage, et sans perspective si je ne retrouve pas mon eau. Je suis de retour, d'accord, il me faut maintenant me suivre. Que fais-tu là? Te suivre! Suivre ton propre tu sais exactement ce que je fais là. Changement d'angle. Mon poignet se rappelle au sous-bois, à la commissure des deux mondes. Tu vois en moi chacune de mes murs, même décharnée dans l'attente de tes déferlantes ventrues. Tu connais toutes les marches à descendre, pendant que je les cherche, pendant que je m'essouffle, à retrouver mon cours et mon encre. Ton eau les grimpe une à une. Alors, je me suis brusquée moi-même. As-tu toujours peur du chemin? Qui est là? Une autre voix qui, elle aussi, englobe tout en étant ancrée au creux de la terre.
se reprendre, répondre. Je n'ai peur que de mes congénères. Bruissement sur les hauteurs, bruit blanc insondable. Je n'ai jamais eu peur que de mes foutus congénères. Je suis si bien ici, dans le putrescible. J'évolue entre la lusule et la canche, rien ne me semble hostile, car les éléments n'oublient jamais d'être, et ils n'ont pas de cible. J'agrippe le premier fût à ma gauche, plaque mes paumes à son écorce. Vous les arbres, qui tremblez d'amour constant, apprenez-moi. Et toi, ce moi, même menu, tu transpires de messages aériens. Dis-moi, combien de temps pour assembler toutes mes amorces? Forêt, pays des noctambules, je ressens chacun de tes élans sibyllins. J'entends presque le mycélium et ses filaments glisser ses missives au radicelle des arbres. Je marche tranquille, m'assieds au bord mouvant, et dans l'eau claire, ma main se confond à tes molécules. Mon carpe se plaît. En cet instant, plus que jamais, je viens de la berge paisible qui sourd la puissance du Jurassique. Mes traits se font moins doux à mesure que je me reconnais, et je murmure, je reviendrai à toi, ce moi, jusqu'à ce que tu m'accordes la confiance que j'ai en ton onde, rivière de mon enfance. Regarde-moi transi à ton rivage, je recherche l'endroit, je recherche l'état sauvage. Ici, tout au bord du vivant, à la jonction de tous les mondes, là où l'eau lèche le grès et la marne, j'écoute les tensions se propager. Le raffut est loin, mais il réveille la chevêche. Je sais que vient l'homme, traversant les gaulies, à l'affût de la carne qu'il a en tête. Alors à la cantonade, je chuchote au vent. Voilà les anthropoïdes. Voilà, je répète, voilà les inadaptés. Je souris au cas où le message serait reçu. Que fait-elle? La méthode est humaine, mais les pas ne le sont plus. Un coup de feu distant, et soudain j'éprouve la traque. Mon corps prend les rênes, incarne la fuite, le sauve qui peut. D'instinct, il rentre les cris, et je m'aperçois que le gosier n'est plus sec. Ce moi, douve auditive, chante et gronde, si fort qu'il pleut, et c'est comme si elle avait appelé l'écoute. Là-bas les hommes, attendant que les chiens rabattent des proies inconnues, ne sauront jamais ce qui leur manque. Les sangliers martèlent le sol, le mule calcique loin des mardelles et de leurs bauges. Parmi les hardes en panique, je suis la moucheture qui prend sa place, fusionne avec le fond. L'eau charriée du ciel en rafale, les chiens clabauds et moi la vide. Au ras de la strate mucinale, je réalise ventre contre terre à courir en serrant mon coffre-fort sans clé que c'est moi. Moi l'arpète qui suis prise en chasse. Je détale soudain, sans suivre pourtant, et pourtant, la voix des êtres qui savent. La peur se propage trop vite, je les contourne et rejoins l'orée du village. Je claque la porte sur le vent et le crachin qui me poursuivent, hurlant, pour me retrouver nez à nez avec la maison machine, cette blague humaine et impuissante. Cela fait 3 mois aujourd'hui. Chaque jour, elle se pose là. Oui, c'est assez. Je le crois aussi. Eh bien, oui. Oui. Je ne sens presque plus sa présence dans le plan physique. La rudesse de l'aube, loin de l'obstacle, est une armure. Décembre est parti comme il était venu. Restent les lampions au village, la neige fondue et la graisse. Je voyage avec le brouillard, je perçois tout de ses mouvements.
de sa texture en suspension. Je hume son air embué qui me rappelle une amie. Autre univers enserré d'eau, autre temps. Passé le bitume, j'accélère. Je connais les noms chemins par cœur. Sur tes berges collées de givre, les aulnes ensommeillées s'offrent en spectre à ta surface. J'avance sur ma propre sente, caressant les troncs des marcessins. Ils se mettent à tomber les cordes et chacun de tes coudes me regarde, dans l'attente sans doute. C'est moi. Pendant que ton eau grossit, grisée, chaque mot descend, descend, descend dans les pieds, se met sur la pointe, puis remonte, remonte, remonte comme ton eau, remonte jusqu'à la langue. Te voilà doduce, moi, j'entends tes cris d'allégresse, j'exhale ton eau et mes propres choix. 3 mois déjà, je reste en terrain riparien. J'étais exsangue, mais dans ta crue, ça y est, c'est l'ivresse de dire qui déborde. Tu me pousses encore, tu libères plus loin que moi, les eaux entre les eaux. Plus loin que toi, je t'éclabousse de mon rire quand tu m'asperges et les biches à mon approche ne se demandent plus que de cet accident, ce machin maladroit qui fait le raffut de 3 éléphants. Elles me regardent, l'oreille tendue, et me laissent vivre sous leur ciel. Oh, j'entends les phrasies se former au fond de ton lit. J'effleure l'amphibole froid, parcours des doigts la texture grenue. Tu m'enseignes le laisser venir, la patience des saisons. Loin de tout cirque social, je cours ce matin, après 3 lunaisons, le long de ta berge, comme une enfant, un petit animal, dans la joie qui se propage. Et j'entonne avec toi ce chant improvisé. Laisse couler, laisse couler. Les opinions humaines, les pieds, la glaise cérébrale, et tout dévale sur mes pieds dans ton lit que tu élargis. Laisse couler, laisse couler, laisse couler. Le gosier moins sec, je te laisse circuler. Tu enveloppes mes chevilles, mes envies, tu me fais glaçon. Mais ton absence dans ta présence, ta façon de ne pas t'annoncer, de ne pas réclamer d'être au monde et de couler. Laisse couler, laisse couler. Me redonne des couleurs. C'est sur mon parcours, c'est l'automne qui s'imprime. Je revois les feuilles vertes, jaunes, brunes, rousses, rouges, et je repense rouge, je repense rouge, je repense à ma page rouge, ma page intérieure, qui a repris forme à ton contact, je le sens maintenant, qui gonfle, mangeant les fruits de tes macles, et j'en suis certaine, j'en suis presque certaine, tu déplies mes errances dans ton courant, et tu cours, tu ris, n'est-ce pas? Regarde-moi ce moi, regarde, si tu ris, je ris aussi. Ici, je ne sais plus si j'écris dans le livre, à naître ou en dehors, mais le bruissement est infini, les petites majuscules dansent, s'éronient du vent, dans les feuilles, dans le temps, le barrage, sur le point de céder, en moi l'adventice déploie ses rhizomes auprès des potamos nageants. J'avais perdu le flux, mais il m'a retrouvé, ce moi. Ton eau attise le feu du ventre. Il faut maintenant que je ralentisse, car je crois entrevoir ma dernière halte, le point de départ du reste de l'œuvre. Le jour décline déjà. C'est le retour de la nuit cobalt. Ce soir, je ne rentre pas.